all He has done. His praise will forever be on my lips. I'll praise the name of the Lord. Oh, my soul, bless the name of God. I bless the God of love. Oh, my soul, bless the name of God, for He has done me well. Oh, my soul, bless the name of God, and bless the God of love. Oh, my soul, bless the name of God, for He has done me well, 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 for He has done me. Du bist gut, Vater, du bist gut, Herr, for He has done me. Du bist gut, Vater, du bist gut, Herr, for He has done me well. Mehr, wir brauchen mehr von deinem heiligen Feuer. Mehr, wir brauchen mehr von deiner Kraft. Mehr, wir brauchen mehr von deinem heiligen Feuer. Mehr, wir brauchen mehr von deiner Kraft. Oh, wir brauchen mehr von dir. Tu vas inviter Jésus, tu vas le dire, Seigneur, j'ai besoin plus de toi. Je veux plus de toi, plus de ta parole, plus de ton enseignement, plus de ton feu, plus de ton esprit. Tu vas invoquer son nom. Ruf einfach den Namen Jesus. Sag ihm, ich möchte mehr von dir, mehr von deiner Kraft heute Abend. Erfülle du mir, Jesus. Mehr, wir brauchen mehr von deinem heiligen Feuer. Mehr, wir brauchen mehr von deiner Kraft. Heiliger Geist, zeigst uns das Herz des Vaters. Komm, führe uns näher an dein Herz. Heiliger Geist, zeigst uns das Herz des Vaters. Komm, führe uns näher, für uns näher an dein Herz. My soul, bless the name of God. Preis einfach den Namen Jesus, wo du bist. Bitte an. Amen. Alléluia. Alléluia. Que le Seigneur soit béni. Der Herr sei gepriesen. Que le Seigneur soit glorifié. Der Herr sei wirklich gepriesen. Merci beaucoup pour la présence de chacun de nous. Danke sehr für die Gegenwart jeder einzelnen von uns. Et pour votre disponibilité. Und für eure Gegenwart.
Nous sommes là encore ce soir pour la continuité de notre programme. Wir sind heute Abend erneut da für die Fortführung unseres Programms, Que nous avions commencé hier. das wir gestern gestartet hatten. Nous devons comprendre seulement que les choses qui ont été fabriquées par les mains d'hommes ont souvent des perturbations. Wir sollen einfach verstehen, das, was von Menschenhänden erschaffen wurde, hat manchmal Schwierigkeiten. Malgré tout ce que nous pouvons faire comme préparation, mais c'est seul Dieu qui a créé ce qui est parfait. Trotz allem, was wir machen können, uns vorzubereiten, allein Gott hat das, was wirklich perfekt ist, erschaffen. Donc aujourd'hui, nous sommes au deuxième jour de notre enseignement en ce qui concerne la restauration de l'âme. Also heute ist der zweite Tag unserer Lehre, was die Wiederherstellung der Seele angeht. La restauration de l'âme. Die Wiederherstellung der Seele. Je veux prier. Ich werde beten. Seigneur, nous te disons merci. Herr, wir sagen dir Danke. Merci pour ta présence. Danke für deine Nous Gegenwart. prions quand ce soir, tu nous communiques quelque chose qui vient de toi. Wir beten, damit du heute Abend uns etwas vermittelst, was von dir stammt. Et merci pour la présence de chacun. Und danke für die Anwesenheit jeder Au nom de Einzelnen. Jésus. Im Namen Jesu. Amen. Amen. Gloire à Dieu. Der Herr sei gepriesen. La restauration de l'âme. Die Wiederherstellung der Seele. Hier, nous avions commencé à définir c'est quoi la restauration ainsi que l'âme. Gestern hatten wir gestartet, einfach zu erläutern, was einfach die Wiederherstellung der Seele ist und was die Seele selbst ist. Nous avions dit que l'âme, c'est l'ensemble de faits, de sentiments, d'intelligence et de volonté. Wir hatten gesagt einfach, dass die Seele eine Sammlung von Gefühlen, von Emotionen, vom Willen und auch von Gedanken. De volonté, voilà. Et nous avions fini au point où on demandait quel est l'état de ton âme, parce que nous ne pouvons pas parler de la restauration si la chose n'était pas endommagée. Und wir waren zu dem Punkt gekommen, wo wir sprachen, wie ist der Zustand deiner Seele? Denn man kann nicht von einer Wiederherstellung sprechen, wenn die Sache nicht irgendwie kaputt ist. Donc cela veut dire quoi? Si on veut restaurer quelque chose, cela veut dire qu'il y a eu un endommagement. Das heißt, wenn man etwas wiederherstellen will, dann war die Sache zuvor schon irgendwie zerbrochen oder kaputt. Nous allons lire dans Matthieu, le chapitre 22, le verset 34 à 38. Wir werden in Matthäus Kapitel 22, Vers 34 bis 38 jetzt zusammen lesen. Matthieu chapitre 22, le verset 34 à 38. Matthäus Kapitel 22, Vers 34 bis 38 lesen wir gemeinsam jetzt vor. Le pharisien ayant appris qu'il avait réduit au silence les Sadducéens, se rassemblèrent. Et l'un des docteurs de la loi lui fit cette question pour l'éprouver. Maître, quel est le plus grand commandement de la loi? Jésus lui répondit, tu aimeras le Seigneur ton Dieu de tout ton cœur, de toute ton âme et de toute ta pensée. C'est le premier et le plus grand commandement. Ich lese auf Deutsch vor, Matthäus Kapitel 22, Vers 34 bis 38. Als nun die Pharisäer hörten, dass er den Sadduzäern den Mund gestopft hatte, versammelten sie sich. Und einer von ihnen, ein Gesetzesgelehrter, stellte ihm eine Frage, um ihn zu versuchen und sprach: Meister, welches ist das größte Gebot im Gesetz? Und Jesus sprach zu ihm: Du sollst den Herrn, deinen Gott, lieben mit deinem ganzen Herzen und mit deiner ganzen Seele und mit deinem ganzen Denken. Das ist das erste und größte Gebot. Les Sadducéens et les pharisiens, ce sont des gens qui connaissaient la loi. Sadduzäer und Pharisäer sind Leute, die das Gesetz kannten. Mais ils se sont rendus compte en écoutant le Seigneur Jésus-Christ qu'ils étaient loin de la vérité.
Aber sie stellten fest, als sie den Herrn Jesus Christus zuhörten, dass sie weit von der Wahrheit entfernt waren. Mais sauf l'orgueil de leur cœur et leur incrédulité ne les poussait pas à se repentir. Aber wegen der Hochmut deren Herzen und auch deren Unglaube waren sie nicht dazu geleitet, Buße zu tun, Parce qu'ils étaient attachés à la lettre. weil sie einfach so fest an die Schriften hielten. Et à maintes fois qu'ils étaient en face de Christ, Und jedes Mal, wo sie vor Christus standen, ce n'était pas pour apprendre ou pour être instruit. das war nicht, um etwas zu lernen oder einfach belehrt zu werden. Mais ici, la Bible dit qu'ils sont venus devant le Seigneur pour le prouver. Aber hier erzählt uns die Bibel, dass sie kamen vor dem Herrn, um irgendwie zu versuchen. Pourquoi il avait déjà mis leurs amis, leurs confrères au silence. Denn sie hatten schon alle ihre Freunde oder Mitarme einfach stillgelegt. Les Sadducéens qui parlaient de la loi ou qui interprétaient la loi. Die Sadduzäer, die von dem Gesetz sprachen oder das Gesetz erläuterten. Et voilà pourquoi, Und daher, comme ils connaissaient la loi, ils cherchaient le piège où là, ils pouvaient maintenant avoir le Seigneur Jésus-Christ pour dire que non, il est contre la loi. und da sie das Gesetz kannten, suchten sie einfach eine Falle, um dem Herrn Jesus Christus zu zeigen oder den Menschen zu zeigen, dass der Herr Jesus Christus gegen den Gesetz handelte. Et voilà pourquoi ils sont venus demander au Seigneur quel est le plus grand commandement ou le premier commandement. Daher kamen sie zu dem Herrn, um ihn zu fragen, was ist das größte oder das erste Gebot? Alors, est-ce qu'ils ne connaissaient pas tous les commandements? Heißt es, dass sie die ganzen Gesetze nicht kannten? Bien aimé, si nous voulons être transformés, si nous voulons être réellement de vrais enfants de Dieu, nous devons effacer notre connaissance pour apprendre de Christ. Geliebte, wenn wir wirklich wahrhaftig alle unsere Kenntnisse zu werden. Et le Seigneur Jésus-Christ leur répondit, Und der Herr Jesus Christus antwortete tu denen, aimeras le Seigneur ton Dieu de tout ton cœur, du wirst deinen Gott lieben von deinem ganzen Herzen, de toute ton âme von deiner ganzen et Seele de toute ta pensée. und von deinem ganzen Denken. Ah, il dit que c'est ça le premier commandement. Und da sagte er, das ist das erste Gebot. Et c'est le plus grand commandement. Und das ist das größte Gebot. Cela veut dire quoi? Was heißt das denn? Comme les pharisiens servaient Dieu Da die Pharisäer einfach Gott dienten avec la bouche, mit dem Mund, mais leur cœur était loin de Dieu. aber deren Herzen war weit fern von Gott. Voilà pourquoi le Seigneur leur dit Daher sagte Gott denen, que tu aimeras l'Éternel Dieu de tout ton cœur, de toute ton âme, de toute ta pensée. du wirst Gott, deinem Herrn, von deinem ganzen Herzen, deiner ganzen Seele und von deinem ganzen Denken lieben. Dieu est amour. Gott ist Liebe. Le Seigneur, c'est l'amour. Der Herr ist die Liebe. Et l'amour, ce n'est pas l'hypocrisie. Und die Liebe ist keine Heuchelei. L'amour, c'est la sincérité. Die Liebe ist einfach die Ehrlichkeit. Celui qui est sincère à lui-même sera sincère à Dieu. Derjenige, der mit sich selbst ehrlich ist, wird auch mit Gott ehrlich sein. Tandis que les pharisiens n'étaient pas sincères en eux-mêmes, ils ne pouvaient jamais non plus être sincères à Dieu. Die Pharisäer waren mit sich selbst nicht ehrlich, daher konnten sie auch nicht mit Gott ehrlich sein. Le Seigneur demandait qu'ils puissent avoir un amour, une attitude de cœur sincère. Der Herr erwartete von denen oder sagte denen, sie sollen eine Haltung haben, wo deren Herzen ehrlich sind. Honorant le Seigneur Dem Herrn ehren dabei et en donnant à Dieu je pouvais dire, en donnant à Dieu tout leur cœur. und währenddessen sollten sie Gott deren ganzem Herzen geben. Donc, cela veut dire que notre amour pour Dieu ne doit pas être limité à notre intelligence, à nos capacités. Das heißt, unsere Liebe für Gott soll nicht mit unseren Kenntnissen oder Fähigkeiten eingeschränkt werden Au matériel, oder an materiellen mais Sachen, notre amour doit provenir de l'intérieur. sondern unsere Liebe soll von dem Inneren stammen. Une volonté qui vient de l'intérieur. Der Wille, der von innen herkommt. Bien-aimé de Dieu, Geliebte Gottes, la restauration de l'âme. die Wiederherstellung der Seele. Je disais hier, être appelé enfant de Dieu ou chrétien, ce n'est pas le titre.
Ich sagte gestern, als Kind Gottes genannt zu werden, ist einfach nicht ein Titel. Quand tu regardes dans l'Ancien Testament, Wenn du das Alte Testament betrachtest, il y avait le symbole qui était manifesté pour faire appartenir dans la famille de Dieu. dann gab es immer ein Zeichen, das einfach die Kinder Gottes wieder anerkennbar machen. Il y a une différence entre ceux qui croient en Dieu et ceux qui sont nés de Dieu. Es gibt einen Unterschied zwischen diejenigen, die an Gott glauben, und diejenigen, die von Gott geboren sind. Il y a une différence entre ceux qui croient au Seigneur et ceux qui sont nés de Dieu. Es gibt einen Unterschied zwischen diejenigen, die an Gott glauben, und diejenigen, die von Gott geboren sind. Ceux qui croient au Seigneur, ils sont appelés les chrétiens. Diejenigen, die an Gott glauben, sie sind Christen genannt. Mais ils ne marchent pas selon le Seigneur. Aber die wandeln nicht nach dem Herrn. Amen. Amen. Ceux qui croient au Seigneur, il est vrai, ils croient au Seigneur Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur. Ils sont des chrétiens parce qu'ils croient au Seigneur. Diejenigen, die an Gott glauben, an den Herrn glauben, die glauben ja an ihn als Herr und Heiland. Matthieu chapitre 15, le verset 8. Wenn du in Matthäus Kapitel 15, Vers 8 liest, La Bible dit, ce peuple, mon nom de lèvres, mais son cœur est éloigné de moi. da sagt die Bibel, dieses Volk ehrt mich einfach mit den Lippen, aber deren Herzen ist von mir fern. Son âme est éloignée de moi. Seine Seele ist von mir fern. Cela veut dire, nous avons des gens qui parlent de Jésus du matin jusqu'au soir. Das heißt, es gibt Leute, die von Jesus sprechen, von morgen bis abends. Mais le Seigneur connaît leur cœur. Aber der Herr weiß genau, wie es in deren Herzen Si ist. tu ouvres le livre de leur cœur, Würdest du das Buch deren Herzen öffnen, nous allons nous revenir là où on avait parlé des tombeaux blanchis. dann werden wir da landen, wo wir gestern über diese toten Gebeine sprachen. C'est ceux-là qu'on appelle qui croient au Seigneur. Genau so sind solche, die man nennt, die an Gott glauben. Mais à la différence de ceux qui sont nés de Dieu, Aber der Unterschied mit denjenigen, die von Gott geboren sind, celui qui est né de Dieu, cela veut dire c'est la nouvelle naissance. derjenige, der von Gott geboren ist, dann heißt es, er ist durch die Neugeburt gegangen. Or, la nouvelle naissance, Und diese Neugeburt c'est un passage de l'homme ancien à l'homme nouveau. ist einfach einen Schritt von, also eine Überquerung von dem alten Menschen zum neuen Menschen. C'est le passage de l'homme ancien de l'homme nouveau. Es ist einfach ein Übergang von dem alten Menschen zu einem neuen Menschen. Bien-aimé, ça peut me déranger, moi, de voir un enfant de Dieu Also es stört mich, Geliebte, ein Kind Gottes zu sehen, qui a 5 ans, 10 ans, 20 ans de la foi comme tu veux. der schon 5 Jahre, 10 Jahre, so lang wie du willst, einfach schon im Glauben ist. Ou aujourd'hui, quelqu'un qui parle du Seigneur, qui parle en langue, qui prie. Oder heutzutage jemanden, der in Zunge redet, der sehr viel betet. Mais on trouve en lui le caractère qui n'est pas digne. Aber in ihm findet man noch das Charakter, was nicht würdig ist. Cela veut dire qu'il ressemble comme des pharisiens. Dann heißt es, er ist genauso wie die Pharisäer. Il croit au Seigneur, Er glaubt an Gott, mais son âme est loin de Dieu. aber seine Seele ist von Gott fern. Parce qu'il a encore de vieilles natures, des anciens caractères, des anciennes habitudes du monde. Avant qu'il croit au Seigneur, il continue à l'être. Weil er noch diese alte Gewohnheiten von der Welt hat, von seiner Vergangenheit, bevor er zum Herrn kam. Ce n'est pas le fait de parler de Dieu, le fait de appartenir à l'Église qui fait de toi que tu es né de Dieu. Es ist nicht, weil du an Gott glaubst oder zu einer Gemeinde gehst, das aus dir macht, dass du von Gott geboren bist. Parce que dans nos maisons, nous n'avons pas seulement les enfants qui sont nés de nous, mais nous avons aussi les membres de la famille. Donc tu peux être un membre de la famille en Christ, mais tu n'as jamais été enfant qui est né de Dieu. Dann heißt es, wir haben auch in unseren Häusern Kinder, die nicht nur von uns geboren sind. Du kannst in einem Haus sein, aber nicht einfach tatsächlich von dieser Familie geboren worden ist. 1 Corinthiens 5, le verset 7. 1. Korinther, Kapitel 7, Vers 7.
chapitre 5, verset 7. Genau. La Bible dit, faites disparaître le vieux levain. Die Bibel sagt, lass einfach der alte Sauerteig verschwinden, Afin que vous soyez une pâte nouvelle. damit ihr ein neuer Tag seid. Puisque vous êtes sans levain, car Christ, notre Pâque, a été immolé. Da ihr ungesäuert seid, denn Christus, unser Lamm, wurde geopfert. Cela veut dire quoi? Je suis dans le Seigneur, mais la colère est mon partage. Was heißt das? Ich bin im Herrn. La jalousie est mon partage. Ich bin im Herrn, aber Neid ist einfach mein Anteil. Je suis dans le Seigneur, mais je haïs mon frère, ma sœur. Ich bin im Herrn, aber ich hasse meinen Bruder oder meine Schwester. Je suis dans le Seigneur, mais je soupçonne le mal pour d'autres frères. Ich bin im Herrn, aber ich erahne einfach das Böse, was meinen Geschwister angeht. Je suis dans le Seigneur, mais je calomnie. Ich bin im Herrn, aber ich habe falsche Rede über Menschen. Tu es dans le Seigneur, mais lorsque tu parles, on ne voit même pas l'identité d'un enfant de Dieu encore. Du bist im Herrn, aber wenn du sprichst, dann sieht man nichts von der Identität eines Kindes Gottes in Cela dir. veut dire quoi? Tu as encore le vieil vin. Was heißt das? Dass du noch den alten Wein in dir Oh, trägst. un pain de levain, ça fait gonfler la pâte. Aber ein bisschen Sauerteig und dann wird der Teig einfach aufgehen. Alors, pour être restauré, Also wirklich wiederhergestellt il zu faut que sein, cela puisse disparaître. dann muss es verschwinden. Là, tu comprends qui est né de Dieu et qui croit au Seigneur. Da begreifst du, wer von Gott geboren ist und wer an Gott glaubt. Alléluia. Le Amen. Seigneur Jésus-Christ a dit à ses disciples. Der Herr Jesus Christus sagte zu La seinen Bible dit, Jüngern, il a dit à tous ceux qui ont mis la foi en lui. sagte zu all diejenigen, die den Glauben in ihm setzten, Si vous marchez selon ma parole, vous êtes réellement mes disciples. wenn ihr wandelt nach meinem Wort, dann seid ihr tatsächlich meine Jünger. Ah ouais. Cela veut dire qu'ils croyaient en Christ, mais ils ne marchaient pas encore selon la parole de Dieu. Dann heißt es, die glaubten zwar an Christus, aber sie wandelten noch nicht nach dem Willen Gottes. Et la Bible dit clairement dans 1 Jean 3, 9. Und die Bibel sagt es deutlich in 1. Johannes 3, Vers 19. Vers Quiconque 9. est né de Dieu Wer von Gott geboren ist, ne pratique pas le péché. dann praktiziert nicht die Sünde, Parce que la sémence de Dieu demeure en lui. weil die Saat Christus bleibt in ihm. Il y a une différence entre pratiquer Es gibt einen Unterschied mit praktizieren et broncher. und einfach einen Fehler machen. Celui qui demeure dans une chose négative depuis 5 ans, il a toujours ça. Ça devient déjà une pratique. Derjenige, der etwas tut, seit 5 Jahren immer wieder wiederholt, dann ist es schon eine Praxis. Et tu connais que c'est négatif. Und du weißt, dass es negativ ist. Et tu demeures dans ça. Und trotzdem bleibst du in dem. Ça devient déjà une vie que tu mènes. Dann ist es schon eine Lebensart, die du führst. Bien-aimé, tu as besoin de la délivrance de ça. Geliebte, du brauchst die Befreiung Car la davon. Bible dit, ceux qui sont nés de Dieu, le Seigneur demeure en eux. Denn die Bibel sagt, alle, die von Gott geboren sind, der Herr bleibt bei Et il ihnen. ne peut pas pécher parce qu'il est né de Dieu. Und der kann nicht sündigen, weil er von Gott geboren ist. Alléluia. Amen. Je disais que dans l'Ancien Testament, pour appartenir dans la famille de Dieu, Ich sagte im Alten Testament, um der Familie Gottes anzugehören, le Seigneur avait instauré la circoncision. der Herr hatte einfach die Beschneidung eingeführt. La circoncision qui veut dire quoi? Was heißt denn die Beschneidung? Excision du prépuce. Dann wird einfach die Vorhaut geschnitten. C'était un rite prescrit par Dieu lui-même, Das war eine Sitte, die einfach von Gott selbst vorgegeben war. comme signe et gage de l'alliance avec Abraham. Als Zeichen und auch Zuversicht von dem Bund, den er mit Abraham gemacht hatte. Donc, à l'époque, pour reconnaître un Israélite, surtout des hommes, c'était trop clair. Ils avaient des signes qui étaient clairs. Ce n'est pas parce que tu as le passeport israélite ou bien tu vis là-bas qu'on va connaître réellement que tu appartiens dans la famille de Dieu. Non.
Also damals, um einen Israeliten anzuerkennen, war es einfach ganz leicht. Das musstest du einfach nicht an dem Pass vorzeigen. Nein, du musstest durch diese Beschneidung gegangen sein. Dann wusste man, dass du Gott angehörst. Si nous parlons de cette circoncision, oui, c'était la peau, c'était la chair. Mais si on parle ça physiquement comme ça, c'était caché. Wenn man von der Beschneidung spricht, ja, es war das Fleisch, es war die Haut. Aber wenn man es geistig nimmt, dann war es einfach versteckt. Parce que si on veut voir cela, ce n'est pas, il faut d'abord se déshabiller, ça devient déjà l'intérieur. Donc on peut dire c'est quelque chose qui est caché. Also wenn man es so sehen sollte, dann muss man sich auskleiden. Dann heißt es, es ist etwas, das versteckt ist. Ça symbolisait déjà que la vraie appartenance en Dieu, c'est ce qui est caché, mais ce n'est pas ce qui est visible. Dann symbolisierte es schon bereits, dass die Zugehörigkeit zu Gott ist das, was geheim ist, versteckt ist, nicht das Sichtbare. Donc ce n'est pas parce qu'il a montré le carte d'identité que je suis juif que ça symbolisait vraiment qu'il est enfant de Dieu ou bien qu'il est juif. Dann heißt es, er musste nicht seinen jüdischen Pass vorzeigen, damit man weiß, ja, er gehört wirklich zu dem jüdischen Volk. Nein. Quelqu'un peut avoir la nationalité, Jemand kann eine Nationalität mais il haben, n'est pas de l'origine. aber ist nicht ein Gebürtiger. Mais pour maintenant voir la vraie identité, c'est qu'il faut déshabiller quelqu'un. Um die wahre Identität zu erkennen, müsste man die Person auskleiden. C'est ça qu'on disait hier, c'est le vrai toi, c'est ce que tu es en secret, ce n'est pas ce que nous on voit. Das ist das, was wir gestern sagten, dass dein wahres Ich ist nicht das, was wir sehen, sondern das Geheime. C'était l'alliance que Dieu avait faite. Es ist der Bund, den Gott geschlossen hat. Mais si tu regardes cette alliance qui était de l'Ancien Testament est venue jusque dans le Nouveau Testament, il y a la circoncision dans le Nouveau Testament. Aber wenn du betrachtest ganz genau, dann siehst du, dass dieser Bund vom Alten Testament bis zum Neuen Testament gegangen ist, denn es wird doch auch von Beschneidung gesprochen. Il y a certains principes dans la Bible qui étaient dans l'Ancien Testament qui est venu jusque dans le Nouveau Testament. Es gibt manche Prinzipien in der Bibel, die im Alten Testament waren und im Neuen Testament fortgeführt wurden. Comme la circoncision, Wie die Beschneidung, comme la loi des semailles et de la moisson. wie das Gesetz einfach von der Saat und der Ernte. Tout ce que tu sèmes, tu vas la moissonner, même si tu sèmes ça en secret. Un jour même en secret, tu vas récolter, mais tu seras sec. Alles, was du siehst, wirst du eines Tages ernten. Auch wenn du es im Geheimen erntest, du wirst es ernten. Ouais, il y a des gens que nous prions pour eux pour la délivrance, mais eux-mêmes dans les quelques, ils connaissent qu'il avait semé quelque chose, ils récoltent ça, mais ils ne peuvent pas dire. Mais malgré ça, tu sais, tu récoltes quand même. Es gibt Leute, wir beten für sie um die Befreiung, wir beten und beten. Wir haben keine Ahnung, aber du, weil diese Personen wissen selbst in deren Herzen, was sie damals gesät hatten. Ah, c'est ça. C'est que tu sèmes en secret. Das, was du im Geheimen Tu siehst, vas le récolter, même si en secret, mais tu vas le récolter. du wirst es ernten. Auch wenn es im Geheimen ist, wirst du es ernten. Il y a la circoncision aujourd'hui dans le Nouveau Testament. Es gibt die Beschneidung heute noch im Neuen Testament. Donc, bien-aimés de Dieu, si nous voulons vraiment avoir la restauration de l'âme, nous devons être circoncis. Also, Geliebte Gottes, wenn wir wirklich die Wiederherstellung der Seele erleben wollen, dann müssen wir beschnitten sein. Mais la circoncision du Nouveau Testament, ce n'est pas la circoncision de la peau, mais c'est la circoncision de l'âme, du cœur. Aber die Beschneidung des Neuen Testaments ist nicht die Beschneidung der Haut, also der Vorhaut, sondern die von dem Herzen, von der Seele. Nous allons lire Romains chapitre 2, le verset 28 à 29. Lass uns lesen in Römer Kapitel 2, Vers 28 bis 29. Romains chapitre 2, le verset 28 à 29. Römer Kapitel 2, Vers 28 bis 29. La Bible dit ceci. Da sagt die Bibel: Le juif, ce n'est pas celui qui a le dehors. Et la circoncision, ce n'est pas celle qui est visible dans la chair. Mais le juif, c'est celui qui est l'intérieurement. Et la circoncision, c'est celle du cœur, selon l'esprit et non selon la lettre. La louange de ces juifs ne vient pas des hommes, mais de Dieu. Denn nicht der
nicht der ist ein Jude, der es äußerlich ist. Auch ist nicht das die Beschneidung, die äußerlich am Fleisch geschieht, sondern der ist ein Jude, der es innerlich ist, und seine Beschneidung geschieht am Herzen, im Geist, nicht dem Buchstaben nach. Seine Anerkennung kommt nicht vom Menschen, sondern von Gott. Bien-aimés, nous avons les gens qui servent le Seigneur avec la lettre. Geliebte, wir haben Menschen, die Gott einfach mit der Schrift einfach dienen. La Bible nous demande de circoncire nos cœurs. Die Bibel sagt uns, dass wir unsere Herzen beschneiden sollen. Et enfin que ce qui va sortir de notre bouche ne va pas venir de notre connaissance, de nos pensées, mais va venir de Dieu lui-même. So dass das, was aus unserem Mund rauskommen wird, nicht von unseren Kenntnissen oder unseren Gedanken herkommen sollen, sondern von Gott selbst. Quelqu'un ne peut pas être transformé à l'intérieur et produire visuellement des choses négatives. Ça n'existe pas. Jemand kann nicht verändert sein innerlich und dann negative Sachen einfach erzeugen. Das Donc, geht nicht. Tu vois un enfant de Dieu qui est transformé et qui marche avec, je ne sais pas, qui s'habille en deux-samars, qui parle, je ne sais pas. Lorsqu'il parle, c'est comme si c'est le tuche d'almette qu'on a mis sur la brousse de savane qui peut brûler. Et puis on dit que non, même si je suis comme ça, les gens me haïssent, mais ma relation est bien avec Dieu. C'est non, c'est faux. Du kannst nicht als veränderte Kind Gottes dich zeigen oder erzählen und dann, wenn du sprichst, dann hat man einfach den Eindruck, dass du setzt ein Feuer im Busch und sagst, nein, ja, ich bin ein Kind Gottes, aber du verletzt Menschen einfach in deiner Art und Weise. Vous êtes les fruits de ce que vous êtes en secret. Ihr seid die Früchte von dem, was ihr im Geheimen seid. Vous êtes les fruits de ce que vous êtes en secret. Ihr seid die Früchte von dem, was ihr im Geheimen seid. Les fruits de vos pensées, de vos émotions. Même si tu caches un jour, on va remarquer ça. Die Früchte, eure Gedanken, eure Emotionen, auch wenn du es immer wieder schön verstecken hältst, wird eines Tages ans Licht kommen. Alléluia. Amen. Donc, c'est très important. Also es ist sehr wichtig. C'est que tu dois comprendre que tu es le fruit de ce que tu en sais. Also du musst wirklich begreifen, dass du die Frucht bist von dem, was du im Geheimen bist. Mais la Bible dit que tout ce que vous faites en secret sera révélé au grand jour. Aber die Bibel lässt uns wissen, dass alles, was ihr im Geheimen tut, wird eines Tages ans Licht kommen. Si ça ne sera pas révélé devant nous, mais devant le Seigneur, ça sera révélé. Auch wenn es nicht vor uns aufgedeckt sein wird, dann wird es vor dem Herrn. C'est ça que la Bible dit dans Matthieu chapitre 10, verset 26. Das ist das, was die Bibel sagt in Matthäus Kapitel 10, Vers 26. Ne le croyez pas donc point. Glaubt es doch nicht. Car il n'y a rien de caché qui ne doit être découvert. Denn es gibt nichts, das geheim ist, das nicht aufgedeckt werden wird. Si même tout le monde ne découvre pas, mais même un jour, quelqu'un va découvrir ce que tu es. Auch wenn nicht alle es nicht entdecken, wird eines Tages eine Person schon entdecken. Même celui qui va t'épouser. Auch die Person, die dich heiraten Va dire que wird. hey, c'est toi que je voyais chanter, oh, c'est comme ça que tu es. Die Person wird sagen, oh, du bist doch die Person, die ich sang hörte und so bist du. Ah, vraiment, si je peux dire ça aux gens, on va même fuir l'église que tu pries là. Wenn ich das Leute erzählen würde, dann werden die Menschen sofort rausgehen aus der Gemeinde, in der du Nous bist. sommes les encadreurs de beaucoup de personnes. Wir sind wirklich Menschen, die sich kümmern um viele Menschen. Il y a les gens que tu vois de loin, mais lorsque tu t'approches, tu dis que hey, Es est-ce gibt, que c'est vraiment la personne ici que j'apprécie avant? es gibt Leute, die du von ganz fern siehst, aber wenn du dich dieser Person annäherst, dann sagst du, oh, ist es wirklich diese Person, die ich so sehr mit voll Hochachtung sah? Ah, ce n'est pas toi. Das ist nicht du. Toi qui n'es pas encore marié. Du, der noch nicht verheiratet Il ist. faut que tu sois déjà transformé ton intérieur. En fait, dans le mariage, tu ne peux pas faire je ne sais pas, de scandale là-bas. Du musst wirklich von Innerem verwandelt sein, so dass du, wenn du heiratest, du dort wirklich keinen Skandal machst. On reconnaît les réactions d'une personne devant les choses qu'il n'aime pas.
Man erkennt die Reaktionen einer Person vor Sachen, die er gar nicht mag. Ça, c'est quelque chose que tu dois comprendre. Das ist eine Sache, die du gut verstehen musst. Donc ne vois pas toujours quelqu'un qui est là simple, tout le jour. Ah, tu vas croire qu'il était simple. Also betrachte nicht immer, ja, diese Person, die immer so einfach war alle Tage. Glaub nicht, dass diese Person unbedingt wirklich so einfach ist. Bien aimé, nous allons parler le critère d'un âme qui est charnel. Geliebte, wir werden über die Kriterien jetzt reden von einer Seele, die fleischlich ist. Nous voulons vraiment vivre la vie chrétienne sincère avec Dieu. Parce que nous n'avons pas affaire avec les hommes d'abord, mais nous avons d'abord affaire avec Dieu avant les hommes. Wir wollen wirklich von diesem Leben führen, das wirklich ehrlich ist mit dem Herrn. Denn wir sollen einfach nicht ehrlich sein vor den Menschen unbedingt, sondern vor Gott erstmal. Et toute personne qui marche en harmonie avec le Seigneur, qui a une bonne communion avec le Seigneur, il va avoir aussi une bonne relation avec les hommes. Und jede Person, die eine gute Beziehung hat mit dem Herrn, wird auch eine gute Beziehung haben mit den Menschen. Il est temps que vraiment, que nous soyons réellement et totalement transformés devant le Seigneur. Es ist wirklich notwendig, dass wir jetzt schon wirklich vollkommen verändert sind und wirklich unsere Beziehung mit dem Herrn wiederhergestellt ist. Quand nous parlons des critères des âmes qui marchent dans la vie charnelle, nous voyons des enfants de Dieu qui sont à l'église, mais où leur vie cachée est négative. Wenn wir sprechen über Seele, die fleischlich sind, einfach von Menschen, die fleischlich sind, dann reden wir von Menschen, die in der Gemeinde sind, aber das Leben, das sie führen, so negativ ist. Romains chapitre 1, verset 29. Römer Kapitel 1, Vers 29. Étant rempli de toute espèce de justice, de méchanceté, de cupidité, de malice, plein d'envie, de méprières, de querelles, de rises, de malignité, de rapporteurs. Solche, die voll sind von aller Ungerechtigkeit, Unzucht, Schlechtigkeit, Habsucht, Bosheit, voll Neid, Mordlust, Betrüge verbreiten. Bien aimé, il y a tellement de versets qui parlent de ces mauvaises attitudes. Geliebte, es gibt so viele Bibelverse, die über dieses schlechte Verhalten erzählen. Quelqu'un qui est enfant de Dieu, Jemand, der ein Kind Gottes ist, mais il est rapporté. aber einfach Gerüchte verbreitet. Son travail seulement d'étaler la vie des gens dehors. Seine beste Aufgabe ist einfach, das Leben anderen nach draußen zu verbreiten. Quelqu'un qui est enfant de Dieu, Jemand, das ein Kind il Gottes parle en langue de prophétie, mais il est comme le pharisien. Son travail de voir seulement les autres dans les péchés, mais lui n'a jamais été péché. spricht in Zunge und betet, aber ist wirklich wie die Pharisäer. Seine Arbeit ist einfach, die Sünde zu erkennen im Leben der anderen, aber so, als hätte er niemals gesündigt. Quelqu'un qui est enfant de Dieu, mais la méchanceté est encore dans son cœur. Jemand, der ein Kind Gottes ist, aber einfach Bosheit noch in seinem Herzen ist. La cupidité. Einfach diese Habsucht. Donc, l'amour de l'argent dépasse dans son cœur à tel point que même il peut tuer quelqu'un. Die Liebe des Geldes ist so stark in seinem Herzen, dass er sogar bereitwillig wäre, jemanden dafür zu töten. Celui qui a la cupidité, même donner aux gens, ça serait compliqué. Derjenige, der die Habsucht hat, sogar Menschen was zu geben, zu schenken, wird schwierig sein. Parce que l'argent prend la première place dans son cœur. Weil Geld wirklich die erste Stelle in seinem Herzen nimmt. Et la personne qui sait le Seigneur a plein d'envie. Oder die Person, die einfach dem Herrn dient, aber so viel Neid in sich hat. L'envie de la chair, Neid vom Fleisch, l'envie d'avoir trop. Neid von viele Sachen zu besitzen. Quelqu'un qui sait le Seigneur, mais il est arrogant. Jemand, der dem Herrn dient, aber so hochmütig ist. Donc, la façon de parler devant les gens. Also die Art und Weise, wie er redet vor Menschen. Dans l'arrogance, il y a déjà l'orgueil. Also in diese schlechte Haltung ist auch schon diese Hochmut. Cela veut dire quelqu'un qui sait le Seigneur, mais il est orgueilleux.
Also jemand, der dem Herrn dient, aber sehr hochmütig Bien ist. aimé, pourquoi on doit se vanter? Geliebte, warum soll man sich einfach vorzeigen? Tu te vantes des habits, Du zeigst dich vor, was du an Kleidungen hast, de l'intelligence. von deinen Hochbegabungen oder Intelligenz. L'intelligence que tu as, c'est Dieu qui t'a donné. Die Intelligenz, die du hast, hat Gott dir geschenkt. Normalement, tu devais même bénir le Seigneur pour ça. Normalerweise solltest du dem Herrn sogar dafür danken. Donc, il y a des choses que nous ne pouvons plus voir dans la vie d'un enfant de Dieu. Es gibt Sachen, die wir wirklich nicht mehr sehen sollen im Leben eines Kind Gottes. La colère. Zorn. Quelqu'un qui se met en colère même une semaine, mais enfant de Dieu. Jemand, der zornig ist, eine Woche lang, aber ist ein Kind Gottes. Son âme ne peut pas être prospère. Seine Seele kann wirklich nicht die Prosperität Il a erleben. besoin d'être restauré. Braucht wirklich die Wiederherstellung. Bien-aimés de Dieu, nous allons parler maintenant comment est-ce qu'un homme doit être restauré. Jetzt werden wir reden, Geliebte, über die Art und Weise, wie eine Seele wiederhergestellt werden kann. Quels sont les moyens que nous pouvons utiliser pour que nous soyons complètement ou que nos âmes soient restaurées? Welche Mittel können wir benutzen, damit unsere Seelen vollkommen verändert oder wiederhergestellt werden? Le moyen le plus efficace, c'est la parole de Dieu. Wirklich der beste Mittel ist das Wort Gottes. C'est la parole de Dieu qui est le moyen le plus efficace. Das Wort Gottes ist wirklich das beste Mittel. Jérémie chapitre 23, le verset 29. Jeremia Kapitel 23, Vers 29. Ma parole n'est-elle pas comme un feu? Mein Wort ist Par marteau qui brise le roc. Mein Wort ist nicht wie ein Hammer, ist mein Wort nicht wie ein Hammer, das einfach den Stein zerbricht. Le roc, c'est quelque chose qui est solide, qui est dur. Der Feldstein ist etwas, das solid ist und hart ist. Nous avons des péchés, nous avons des caractères qui sont là, qui sont vraiment ancrés, qui sont durs. Wir haben Sünden, Charakter, Haltungen, wir haben solche, die so hart sind. Il y a les gens qui parlent à l'église, ils écoutent la parole de Dieu, ça entre ici, ça sort, mais ça ne reste rien. Ça ne laisse rien dans leur vie. Ils ont besoin vraiment de marteau. Es gibt Leute, die gehen zur Kirche, die hören das Wort Gottes, es geht hier rein und da raus. Es tut nichts in deren Herzen. Die brauchen wirklich einen Hammer, Qui doit briser leur cœur. das deren Herzen zerbrechen soll. C'est très important. Das ist sehr wichtig. Mais pour que la parole de Dieu puisse restaurer l'âme, Aber damit das Wort Gottes die Seele wiederherstellen kann, il faut que la parole de Dieu juge ton âme. muss das Wort Gottes erstmal deine Seele urteilen. Or, qu'est-ce qui est dans l'âme? Aber was ist denn in der Seele? Nous avons les pensées, Wir haben die Gedanken, les sentiments, die Gefühle, les émotions, die Emotionen, la volonté, der Wille, l'intelligence. die Intelligenz. Ce n'est pas un petit travail, la transformation de l'âme. Das ist keine leichte Arbeit, wirklich diese Wiederherstellung der Parce que Seele. d'abord, il y a ce qu'on appelle la réflexion, l'intelligence. Denn es gibt erstmal das, was man das Denken nennt, also die Intelligenz. Malgré que la parole sort, Obwohl das Wort rausgeht, l'intelligence qui est dans l'âme commence à juger. die Intelligenz, die in der Seele ist, fängt an zu urteilen. Et par rapport à tes intérêts, Und eigentlich deine Interessen nach. qu'est-ce que le pasteur a parlé? Was sagt denn dieser Pastor? Les sentiments que j'ai quand je suis avec les gars, là, ce qui me fait, puis la parole dit quoi? Il faut laisser. Die Gefühle, die ich spüre, wenn ich mit diesem Mann bin, nee, also der Pastor, der weiß es nicht. Er muss einfach sein lassen. Non, il faut comprendre que quand on a encore les dents, il faut mâcher l'os. Qu'est-ce que c'est quoi? Man muss wirklich verstehen, solange man noch Zähne hat, dann muss man wirklich das Fleisch essen. Ce sont des conneries. Das sind einfach, Ça, c'est l'intelligence. das ist die Intelligenz, die Parce que urteilt, ton âme refuse. weil deine Seele es einfach ablehnt. Et l'intelligence peut t'amener à avoir des versets bibliques qui peuvent te défendre à ça. Und deine Intelligenz kann sich sogar dazu führen, dass du Bibelversen findest, die dich dabei unterstützen. Vous me servirez, je vous bénirai. Ihr werdet mich dienen und ich werde euch segnen. Ah, le Seigneur Jésus a versé son sang, je suis déjà sauvé. Der Herr Jesus hat sein Blut gießen lassen. Ich bin bereits errettet. Mais le jour que tu vas récolter,
Aber an dem Tag, wo du ernten tu wirst, seras toi seul dans la chambre. wirst du allein in deinem Zimmer sein. Ne viens pas pleurer devant nous. Komm nicht vor uns, um zu weinen. Et ça, c'est ce que la parole de Dieu, donc je disais que l'âme a l'intelligence. Ich sagte, die Seele hat die Intelligenz. Et après, maintenant, vient le penser. Und dann kommen die Gedanken. Le penser, c'est le premier moyen que le diable utilise pour t'envoûter, pour te faire n'importe quoi, c'est tes pensées. Die Gedanken ist wirklich das erste Mittel, den der Teufel benutzt, um dich zu besessen, um dich wirklich abzulenken, fern von Gott zu halten. Et le sentiment, Und die Gefühle, sentiment de faire le mal. die Gefühle, was Böses zu tun, Lorsque tu as le sentiment déjà dans la chair, wenn du Gefühle bereits hast in dem Fleisch, la chair va chercher à protéger ses intérêts. dann wird das Fleisch versuchen, einfach seine Interessen einfach zu beschützen. On prêche tout le jour, Man predigt jeden Tag. ça ne va pas donner. Das bringt nichts. Et puis viennent ces émotions. Und dann kommen die Emotionen. Alors pour que l'âme puisse recevoir la parole de Dieu, il faut que tout cela soit conquis par la parole de Dieu. Cela veut dire lorsque la parole de Dieu vient, il juge tes émotions, tes sentiments, tes pensées, ton intelligence. Et lorsque la parole de Dieu arrive à convaincre tout cela, que ton âme peut être transformée ou restaurée. Also damit wirklich das Wort Gottes deine Seele wiederherstellen kann, dann muss das Wort Gottes erstmal wirklich alle diese 5 Sachen, also dein Gewissen, deine Gedanken, deine Emotionen, deine Gefühle, dein Wille erobern. Das heißt, es muss erstmal dich überzeugen und dann wirst du die Wiederherstellung erleben. Voilà pourquoi tu vas voir quelqu'un en train de dire, mais ces émotions, quand on voit ça, c'est de la chair. Ces sentiments, c'est la chair. Donc tu vois vraiment que non, il y a encore la chair ici. Und daher siehst du Kinder Gottes, die, wenn er einfach handelt, dann siehst du einfach, das sind seine Emotionen, das ist einfach fleischlich noch. Hébreux 4:12. Hebräer Kapitel 4, Vers 12. La Bible dit, car la parole de Dieu est vivante, Da sagt die Bibel, denn das Wort Gottes ist lebendig, efficace et plus tranchant qu'une épée quelconque à deux tranchants. gebrauchbar und schärfer als jede Art von Schwert. Pénétrante jusqu'à partager l'âme, esprit, jointure et moelle. Und sie kann so durchgehen, dass sie trennen kann, Geist, Körper und Seele, sogar bis zu den Knochen. Et juge le sentiment, les pensées du cœur. Es richtet die Gedanken des Herzens. Donc, Der Gedanken und des si Herzens. la parole de Dieu n'est pas encore arrivée à juger tout ça, Das heißt, wenn das Wort Gottes noch nicht dazu gekommen ist, all das zu richten, la restauration de l'âme ne serait pas possible. wird die Wiederherstellung der Seele unmöglich sein. Tes pensées, Deine Gedanken, tes sentiments, deine Gefühle, tes émotions, deine ton Emotionen, intelligence, deine tes Intelligenz, réactions, deine Reaktionen, tout ça, all das. si la parole de Dieu n'arrive pas encore à juger cela, Wenn das Wort Gottes noch nicht dazu fähig ist, es zu richten, il y a encore un travail à faire. dann gibt es noch eine große Arbeit La zu tun. restauration ne serait pas possible. Die Wiederherstellung wird dann noch unmöglich sein. Pour connaître celui qui est restauré dans l'âme, Derjenige zu erkennen, der in seine Seele wiederhergestellt ist, la Bible dit dans Proverbe chapitre 31, le verset 18, das sagt die Bibel in Sprüche Kapitel 31, Vers 18, une personne de caractère irréprochable, sa lumière ne s'éteint pas pendant la nuit. eine Person, die ein Charakter hat, das nicht wirklich widerlegbar ist, wird sein Licht einfach nicht in der Nacht ausleuchten. Tu verras la personne a de bon moral. Du wirst merken, dass einfach diese Person von guten Moral ist. À l'église aujourd'hui, on veut seulement avoir les gens qui ont l'onction mais qui ont une mauvaise vie. Non. Heutzutage wollen wir in der Gemeinde Leute sehen, die zwar die Salbung haben, aber ein schlechtes Leben führen. Nein. Qui sait le Seigneur, qui chante bien, mais la colère, c'est leur partage. Die dem Herrn dienen, singen sehr gut, aber Zorn ist deren Anteil. Oh, celui qui est transformé, qui a la restauration de l'âme, Aber derjenige, der verändert ist, die Wiederherstellung der Seele erlebt hat, la personne sera honnête. wird die Person ehrlich sein. L'honnêteté sera son partage.
Die Ehrlichkeit wird wirklich seine Lebensart sein, l'intégrité, wird integer sein, l'hospitalité, wird einfach gastfreundlich sein le pardon. und wird einfach vergeben. Quelqu'un t'a fait du mal sans demander pardon, mais tu le pardonnes. Jemand hat dich verletzt, aber ohne dich um Vergebung zu bitten, du vergibst. La joie, Die Freude, la maîtrise de soi, einfach die Selbstbeherrschung, le respect. respektvoll dem anderen À gegenüber. l'église aujourd'hui, nous avons même des gens qui n'ont pas de bonnes manières. Heutzutage in Kirchen sehen wir viele Menschen, die einfach keine gute Manieren haben. La considération des autres. Einfach die anderen missachten, nicht mit respektvoll. Tu appelles quelqu'un, Du rufst jemanden an, même te dit bonjour, il ne connaît pas. auch guten Tag zu sagen, der weiß nicht, wie man sagt. Allô? Hallo, Oui. ja. Donc, de bonnes manières, il n'y a pas. Also gute Manieren kennt die Person Et il nicht. faut que les enfants de Dieu puissent apprendre cela. Aber die Kinder Gottes sollen dies lehren. Là, vraiment, si tu es en face d'une personne comme ça, tu comprends déjà qu'il est orgueilleux. Wenn du vor solch einer Person stehst, dann sollst du verstehen, einfach diese Person ist Une hochmütig. personne générée, Eine Person, die wirklich wiederhergestellt quand ist, tu l'appelles, wenn du sie anrufst, tu vas bonjour, allô, même s'il ne connaît pas la personne, allô, bonjour. wenn du sie anrufst, auch wenn du die Person nicht kennst, dann wirst du hören, hallo, wie geht's? À qui j'ai l'honneur, Mit wem rede ich? mais un orgueilleux, Aber ein un Hochmütiger, arrogant, eine Person, die sehr arrogant ist. oui, allô, Ja, hallo, ya, ja. tu comprends déjà que non, tu comprends qui es-tu. Dann begreifst Tu du le schon, mets dans wer la du classe bist. des Oder- arrogants. Du weißt, wie du die Person La katholisieren kannst. considération des autres. Die Beachtung der anderen. Bien-aimés, nous sommes à la fin aujourd'hui. Geliebte, wir sind jetzt am Nous Ende. avons besoin de la restauration totale de notre âme. Wir brauchen wirklich die vollkommene Wiederherstellung unserer Seele. Afin que notre extérieur nous donnions vraiment ce qui est agréable. Damit wir nach außen wirklich das geben, was wirklich wohlgefällig ist. Amen. Amen. Aujourd'hui, nous sommes à la fin de notre message. Heute sind wir am Ende unserer Predigt gekommen. Demain, nous allons parler seulement 10 minutes pour le message, les conséquences de la restauration de l'âme. Morgen werden wir nur 10 Minuten nehmen, um zu sprechen über die Auswirkungen der Wiederherstellung der Seele. Quelles sont les conséquences de la restauration de l'âme? Was sind die Auswirkungen der Wiederherstellung einer Seele? Et puis, nous allons passer un moment de questions Und dann werden wir eine Zeit nehmen für Fragen, ainsi que de prières, d'adoration, de louange. sowie auch von Gebet, Anbetung und Lobpreis. Préparez vos questions. Bereitet eure Fragen vor. Je vais ajouter quelques points en ce qui concerne la restauration de l'âme. Ich werde ein paar Punkte hinzufügen, was die Wiederherstellung der Seele angeht. Et puis maintenant, parler des conséquences de l'âme. Donc en 10 minutes, je vais faire ça. Also dann werden wir anschließend von diesen Auswirkungen der Wiederherstellung der Seele sprechen. In 10 Minuten werde ich dies morgen Ne machen. manquez pas demain, Also morgen sollt ihr wirklich nicht fehlen, car le Seigneur fera de grandes choses. denn der Herr wird Großes tun. Préparez vos questions, Bereitet eure Fragen vor, parce que nous allons prendre le temps de répondre aux questions denn wir werden Zeit nehmen, um Fragen zu antworten et de prier. und auch das Gebet. Que le Seigneur vous bénisse. Der Herr segne euch. Je vais prier. Ich werde beten. Seigneur, merci pour ce temps. Herr, danke für diese Zeit. Merci pour la présence et la disponibilité de chacun. Danke für die Gegenwart und die Verfügbarkeit von jedem Einzelnen. Amène-nous à être complètement, totalement transformés. Bring uns dazu, dass wir wirklich vollkommen verändert Que werden. nous te servons de tout cœur et de toute âme. Dass wir dir dienen von ganzem Herzen und von unserer ganzen Seele. Que la parole que nous écoutons, que nous lisons, Das möge das Wort, das wir hören und lesen, ne passe pas comme le vent, wirklich nicht wie der Wind verweht, mais soit semé dans nos cœurs. sondern gesät wird in unserem Afin Herzen. que nous produisons des fruits dignes de repentance. Damit wir wirklich Früchte tragen, die der Bekehrung würdig sind. Au nom de Jésus. Im Namen Jesu. Amen. Amen. Merci beaucoup. Danke sehr. Demain, préparez vos questions Morgen bereitet eure Fragen et vor. nous allons partager ensemble. Und da werden wir drüber Invitez diskutieren. aussi les autres. Ladet anderen ein. Bye.
Tschüss.